Koina Kangmina Gadaba Malay, Aina Kana Honazaba, Ekuna Kana Honazaba City, I could Horeba, a classroom, the Gauraga public places, a Honor City. I coin a Kangluki or Bawakal, a Sidagi, a quick Karam Hina section, a quick Hingada Hibasini. Karigino Hibamatamda, Haujiksi, a quigi cookies community Lalo Lukni, Hadiba, Kun Mangasina, suspension operation, Tobamatamda, Yao Kidana Lakpa, Ishukaya. Handaki violence ki khutang de puthorokpa sidasu makoi ya top ulterior motive amaleram gadra haibagi chingnabasi dum phawali haitare Neighbors Impact News ni I Joyshree Usham na Impact News ki Manung Hutna da Arambam Noni handak ikoi na Delhi da BJP legislators singi mogi meeting fam laba matung da Manipur da thoglaba matung da hojik akoina BJP MLA singsina any program any thoram da akoina powder thengna basi miyam da peace ki appeal tauba lamdam asida khundaminariba khudingmak nungsi chanana leminasi adagi harmonious coexistence adagi tangdu laitaba peace unity aduga Manipur gi future gi damakta chawkhatpa maikirom da chatna bagi damakta community miyam honaminasi habse every thoram da every events every program da hojiki BJP legislators sing especially moina Smaina miyam da appeal tauba je handak akoina yam toina thengnare for example Khumukcham Joyshree adagi KH Ibomcha Khongkham Robinro Dr Thokchom Radesham adagi akoigi Singjumegi MLA Yumnam Khemchan moina dum public appeal tauba je akoi yam toin thengnare aduna masi is this the effect of the Delhi meeting haibasu akoina khanaba yari aduga nakalamorom dana hojiki meeting du da yaukiba kuki MLA sing moina moigi public ta smaina appeal ta wigi pau or report ya khoi ngasi phawadi phangde aduga at the same time kuki gi CSO sing ngarang maktada ITLF na torbung area da maitei IDP sing resettle tauna ba lenga ki thorang je asibu yaningda ba funglok tuna protest demonstrations athaki badi thengnai aduga separate administration si akhoi gi di masis na permanent or and the only solution ne haibasi hanjan hanjana dum miyamang da dum haiduna leiri aduna ngasi akhoina khanak gadori basi sumaina political intent je sumaina messaging sumaina ama di uwa phange ado masi just selective messaging oi bizala masi taseng na sumaina Manipur da khoi khundaminir ba pulap se khoi ingchingna chalaje habegi peace initiative admaina khoi gi BJP legislators sing local libra duga karigumba BJP MLA sing markta zu only maite BJP MLA sing na sumaina appeal tawraga kuki side gi tawba laitaba taragadi tasing na khoi peaceful phangbangam gadori bra haibigi wahang mayam lakli aduna khoina ngasi puzali ba topic asi after Delhi who is speaking for peace aduga khoi ngasi gi panel member na ahan bada I have right makta election biri oza Rinku Khumukcham editor di Imphal Times oza Butaram Nokchari aduga khoi gi ani suba panelist na oza Dr Arambam Noni associate professor Department of Political Science DM University oza Butaram Nokchari ngasi gi khoi discussion hodokcha baji ahan bada oza Rinku Khumukcham lakchage oza sumaina BJP MLA sing hai batare maru ina khoina power thingna base moi ngak toirabani na moigi unity ga appeal sumain lak base masi yam kam significant oibage aduga masi like coordinated messaging sum central dagi moi central leadership dagi sikum baji khongthang pakhalo habigi instruction pirakpagi matung ina paklak pani logdor brana trak masi personally adom moi individual level lagi tholakpa adukum appeal nen lobi gadori braza leader amo oitaragadi santi pamba dagi development da ko mang changchen ba aduga 미오의 크라이시스 야리게 로신나부 혼나바 모두기 리졸루션 프로그램나부 혼나바 이제 리더라고기 못하오네 아그나 하이리바 우직 하이비리바 거기 BJP기 MLA 오로 나트라가나 컨그레스기 오로 나트라가나 그 NPP기 오로 any MLAs 거 마코이시 public mandate 피르바 leaders ngakane 마코이기 콘톡다 거기 산티 부바 되게 카나 차이나 한다바 차컷바 아마 보록나나바기 다막다 거기 appeal tauba mayamda 거기 마코이 포토 influence 동노부 호나바 아서버싱도 인터나부 호나바다 leadersing기 roles 거기 로이나 좀 강하게 라바 포네 마시다 가리기 다막다 거기 leadersing나 도미너 레이기브노 마탐 겸 상을 레이기 자히니 마카이기 마뚱다니 하이웨 타이 leadersing시기 마콘 톡레이시 자히 아니 마카이시기 마망다 거기 한덕 자히시기 페브리기 땅 케노기 거기 트라니 토이기 마망다디 땅 마펀기 마망다디 아시rumba 매암다 산티기 오이바 아펀버기 거기 거기시 카나바나 되게 크라이시스나 솔루션 레박시기 솔루션 암터 레이로 해버기 포트세 마사이다 톨록버스 이우기데 아야마나 사일렌스 노이 레기 하이타레
aduna takpadi silence leibana ayambu oiko how kiba koi metri de horpasida matung tarakpada even during the popular the government matam du about koi gi santi gi pauzil si masi kwat yam ka hena taw fangi de leader sing de gi dagi koi gi asaw gi ma leiringai marak tu de even yamna polarized oi hiba yam polarized oi aduga plus akhoi gi even peace lovers sing santi sina koi gi hingsa da thajadaba santi da thajaba koi gi non violence da thajaba adugumba mi sing bokta santi gi khojel thokpada koi gi ki hiba matam bok le kari gi nobda koi gi matam du da thokhiba koi gi magi quantum of magi koi gi kano do mayam dugi adugi crisis dugi crisis to adugi kano sida communalization to bugi to extreme kano ma ka changi ba and even koi gi atopa loop tugi maikai dasu waring community ani sigi leiriba maikai ani makta santi gi wangang ba tholakpa mi sing sigi even mayum bokta mai tha bagi asom nakalamagi ni mayum tha bagi koi adugi example leigre aduna kana kana si koi gi makhon thokpa ngam gi dai tare santi gi pot sida kai na mishi mina yorokpa adagi yum kai mai tharakpa adagi mi mayam si chen de adana mayum kai thadoga chelakpa adagi narakpa yelakpa awaba mayam suffering mayam dugi madugi anger duna akhoi da moi santi gi wari sa puthorakpa matamda makhoi si moi bjang changi bra natraga topa community duna khanbada akhoi gi demand si gi mayok lepani haibagi propaganda amat sondo kanda moi da mo peteki keno ma tendency ma leibase sina santi gi wafum je tholopang ngamdeba manipur da su moina tale demand si da akhoi na support tori bra haibagi adung bang narrative ama da chala kan hena sahonna bagi macha ama adum oidana lakpo potto aduna maram oira kanda akhoi santi gi wafum si puthokpada yamna akhoi gi akiba ma adum orami haibtare haibadi asawbani hengiba sawragadi wakal khandaba watli to hekta khangogdane ka tawhiwada tawba tawdabu prolong ko akhoi crisis si mayong naraga lakpada chai ani makhai mayong naraga lakpa adagi di ngasai gi miyam sina akhoi gi khanaba sina akhoi gi manipur si kangadori bra haibagi wakal lon si lakpa gi horokpa matam ma oiba akhoi miyam si gyan tarakpa matam ama gyan tarakpa haibadi asawbadu nemdarakpa matam ama oibanina swai area sida akhoi leaders sing sina akhoi sigi santi gi potse akhoi santi porokpai si moi mathau oibani natragana development odagi lengak porokpai si moi mathau oibani na madwai da changjan ba matamda makhoi da inconveniences leitre miyamgi akhoi thajadabasu leitre ma thajabane hena hengalakpa matam amaneba si matam sida opportunity lawrakanda santi gi paujel puraiba adagi plus idp singi awabagi kholaug si phongduraiba samna habada ke robindro deputy speaker oramba keno yang hagi MLA man masana habada sarkar sem daba aigi adu yam delay or su darka hoide IDP singi awaba the people singi suffering sing the community khudimaki awaba sing sibu khoi ningthi jana madu address tawba ngamaba aduga plus development gi pot se sibu kumang chawchin gani haira gadi khoi gi keno si sarkar sem daba khoi da kari su khande tawdabu hujik miyamna moi gi grievances pibam dul leitabagi ko sidai sida akhoi da sarkar sem ba madraka oiba haibsidi akhoi wakhalon da adumaina MLA mo na mana pui ka hema mana thamak wafam adagi even biswajit masamaksu ngarang moi club ki sangaba mu khakta khoi community singi khoi peaceful atmosphere no porokna gi wafam adum pangiba adum ai thengnajai haidi khanaba nakta adagi chainaba sumaina khoi gi oiba manipur gi oiba apunba manipur amogi oina chawkhana bo honaba sida apunba du changi have unity du changi have gi kholaw adu ma su thoklei ado oja hojik but cookie MLA singna sumaina moigi miyam da appeal tawbugi pawdi phangbi bra kamai taw that is what I'm telling moina akhoi gi Imphal gi sida leiriba community sing haibetare adiban adagi chingi da ukhulom da leiriba community sing senabati da leiriba adagi ayamba community sing except akhoi gi cookie jogi pot sinataba atei da di kamai tawge da ngasai gi kano se akhoi gi sigi solution se akhoi santi natana peaceful adagi talk santi gi wari sanaba natana haibadi akhoi da di madugi hingsa gi violent oiba adagi rebellious oiba gi wakalon do leppeba adubu moi asom da di sigi khudong chaba si manggrga di
moigi pochida moida maraliam sirakadaba wafam ama moigi CSO si leaders sing dagi khulai paibal loop me ama leiriba su tawbada yawba kanghu yawdaba kanghu anigi leiriba pot sigi crisis se leibanina moidi still they are being silenced by the guns ko of this ko moigi hujiki khogi kano sing sina cookie gi kanghu sing sina moise silence toroga thammeba aduna santi gi poche horok matamda resettlement akoina pangthorap matamda nongmoi kapapada nongmoi kapase akoi kapani haibagi indirect threat ama khogi kotu na toroki ba koi adum thengnei natra yes adugo oja je moi silence tawra thamme haije silence thamme haidori bra natraga moi masana ju separate pamjabagi dum ngang da boram batargani no madugi potu leitargani makhoi adum separate pambududi separate administration haibasi moi demand ne democracy da any kind of demand to we madugi potu khogi non violence ki oiba mong da democratic form of protest to gudabane ba adugi potu democratic form of protest da koi to bu thengnade violent oiba form of khakta attack to rakanda nongmoi kapa kanda separate tale maside da legitimize to riba government of India sisu khoina masai da khoigi asai da kadum khanna ma changi moigi mieng si kari no do aduga buffer zone da khoina resettlement ni pot ama khoi government na initiative law honoru da khoigi nongmoi kap tharak pada khoigi aduda support to ngangi ba aduga ngarang mak haiba tare buffer zone recognize to kaina protest to government na buffer zone recognized to Havida, buffer zone itself is legitimized inside the country, inside the state. Buffer zone ama recognized to legitimized to the government madu thado ga thamise. Intention of the government of India, government of India now, government of India hage because president rule lady ba kuchida. An adugi intention do koi na khangwa ma change ba. Aduna koi gi MLA sing na madugi intention do khang na hujik laur agadi laur abanina. तब तब ना लौरक पाहु रे खरे है ना मखोन थोंग ना लौर आगे दी अखोई की हुजिकी केनो से शांति की पोसे पोर करने बा दुगा अखोई दा थाजा मांग उर मतम खरा होई मोई हुजिकी मो कल्चर की लेबा दु म बिहेवियर में आमदुदा मतम खरा वांग बा याद ना लेरम मगसु हुजिकी मदुगी बैरियर सिंग दु अखोई की कम्युनिटी सिददी लेत्रबदिना अखोई मादाई की एरिया दु हेना वाक तोंने बचंगल लगपा इवन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की अखोई की बफर जोन लेजिटिमाइज तो रखपगी वाफम नोंमई कापा बा का लेजिटिमाइज तो लगपगी वाफम आम अखोई की कॉन्स्टिट्यूशन की मखादा लेबा ऑर्गेनाइजेशन सिंगना मोई की डेमोक्रेटिक राइट तानबा मतमदा खुलाई पायरगा तानबा याहलिसिबु सिगुम सिंगसे लेजिटिमाइज तो रही सिंगसे सिगी मायोक खोलाव हेना कन्ना कन्ना लौरकपा दुगुम अखोई की म्यूट सिंग थोलागदी हुजिकी दिल्ली की मिचिना ओइबे याय नत्रगना दिल्ली की मिचिगी मतुंगदा कनो अखोई की हुजिकी इलेक्शन सु खितंग आयरबनिना दिल्ली की मितुगी पोट ओरंबे याय अदुगा मदुगी इंपैक्ट टू ना नत्रसु खोंजेल दी थोकपा होबो मतम से ओइरबनी अदुगा मसिदैसिदा दिल्ली की मितुगा अदुगा मोय थोले इफसिगा अनिसिगी कनेक्शन लेबर कायरगदी इफ देयर इज ए कनेक्शन एमएलए खुदिमक थोबे connection leitabra haibagi pot ama khakti aigona phau yaktar okay yam nugai jai oza mathang ki wanga se oza Dr. Arambam Noni lakchege oza Delhi gi meeting matung da smaina akhoi initiative se si vibe ano baje ubo phangmani na oza de khangjaning baje oza BJP gi high command je moi gi political red lines Manipur da moi gi political red lines se swise da khathambi hojik laiba Delhi chalu badagi ni bo hairasu natrana chalu draga su MLA singi maikei dagi peaceful ambience sama akhoi maikei da wa thamba horpasi thenga basu thengna adum yamna appreciable oi ado hoi akhoi conflict ama thokpa taraga di conflict na yamna wangkhali matamda peace ki wangang basi risk ama dum lai madugi chapchaba khudam changdam se akhoi gi ramdam da su khoi thengna ki masi panelist oi bai khoi na su thengna ki aduga social scientist writer adai journalist adagidi any political leadership se loina sigi mass singa saigi aikoi ethnic line the polarized to situation ma lai khraba matung dadi madu taishin na badadi yamna chawa issue mo hoyi adubo howjik se conflict haibasi kaidong edu su permanent oide conflict haibasi permanent su oide identity su permanent oide even lamama lepa amagi lam si bodo permanent oide ado aikoi na hairiba identity mayam sigi politics de koina lupsan ki ba matamda sigumba conflicts yam thoi haitare aduna identity haiba ja koina wakhalda lengdraba posa amani na haina khallagadi identity gi miyeng dagi kanglu ki miyeng de mukna basi yam hengale howjik se koina
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯕꯪꯒ꯭ꯂꯥꯗꯦꯁꯇ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯕꯔꯃꯥꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯣꯛꯏꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯪꯒ꯭ꯂꯥꯗꯦꯁ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯁꯐꯨꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯦꯀꯨꯂꯔ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯏꯀꯣꯅꯣꯃꯤꯛꯀꯤ ꯗꯦꯕꯂꯞꯃꯦꯟꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯣꯂꯔꯥꯏꯖ ꯑꯣꯏꯕ ethnic polarization ama laknabagi phibam lakpa madugi repercussions India-dasu lakpai phibam lakpa masina takpadi kanglupki oiba po kangna bahaibasi win-win situation oide masi mangjabana heli haibasi gi khudam sini adana chahi ahum mukse khoina muknar khraba matung asida ai khoi kadai da chali ge haibasi kanam balupna kanari ge haibasi wahangoi hangakadi mangjaba ngaktani hana khoi loba yai yes करीगिनो हाइबा मतमदा अखोई पाइपु सिंगना 47 दबु ओइरो अदि ममांग दबु ओइरो अखोइना ब्रिटिश तगी अखोइना नत बर्मा दगी अखोइना निंग तंब फंगहोबो दबु ओइरो अखोइना पुनमक से कम्युनिटी सिंगसी याउमिनरगा होनखिबगी वारी लेजै कॉन्स्टिट्यूशन इमिनबगी वारी सु खंगे अदुगा हाउजिक्सिना चाही 75 76 की मतुंग सिदा अखोइ जे खंग खंगना तिनबा यादबा फ्रूट अमोइन प्रोजेक्शन लाखिबसे मसी अखोइनसु खरे हेना सेक्शन गदोबा एरिया अमनी मरमदि मसीगे कॉन्फ्लिक्ट असिना अखोइगी तुंगी लंबी अमा अमसुंग मदुना अखोइगी पारा अमो ओइनबगी सेम साबदो ngasiगी मिरोलना खंगफम थोई हाइबसिनी अखोइना हौजिक लाइबा एमएलए सिंग सेन सुम ताजबदा थांगबनगी एसी कॉन्स्टिट्यूएंसी गी अदैदी मया इम्फाल गी अदैदी थोंजूगी सिंगजमैगी वांखैगी लमलाइगी सिंगसी यामना वोकल ओइबा अखोइ उइ मसी आइना खनबददी ममांगदा लैगिबा फिबम दुदा मखोइनसु हाइनिंगबा क्यालरसु हाइबा ngамखिदबगी सिचुएशन सोइदमो लेरंगनी अदुबु मखोइदी पीपल के मैंडेट पीदना मखोइसे अखोइगी महूत सिंदना political leadership ama pinabagi thagat khibagi expectation laigibani na aikoina akoigi pungi matungina jagoi sagadabani haina ngaibadi yaroi aikoi idea anu puthok patabani anu ba wakhalon thamba tabani khanariba mayam se themjinabagi day and night akoi honaba tabani akoi relief camp da chatpa tabani relief camp da leriba mi singsi awabasi angam mateng pangba tabani aduga samvidhan da piriba constitution da piriba adugumba kanun singa se Manipur da kaidobagi indriba no haibasi legislature am orgadi madugi level da wazi ngang ngang bodobani haitare aigoi ye mi sina fundamental rights ma'am je loina phanghandraga aigoi di MLA oi ni sum lei haibasi that could be the biggest tragedy aduna democracy gi mahau democracy gi liklam daijaba iram da Manipur adugumba Manipur asida MLA sing sina miyam gi adugi pulse amasung miyam na asa ma pa matam da makhoi madu asa piga da bado madugi tangkhang kya da madu pigi da badagi ningai da ba mayum da changne tek tawnarpa khonarpa wafam siam ugre adubu hojikti फिबम सिना मतम सांगजलकपगा कॉन्फ्लिक्ट ना अखोइ बुकाना बथोइना पीडी हाइबसिगी मदुगी मियंग सि उनरकपगी वाफम जुलै अदुगा खोइरांग खोशाउना हाइबा हाइबसिदि परमानेंटली ओइदे मसि तम तम फरकनी अदगे ओजा होजिकी मणिपुर गे स्पेशली बीजेपी एमएलए सिंग जम यामना पेंदबसे हाइदि मोइना जुहाना यामना वोकल ओगिदबा एड्रेस तोगिदबा मियाम गे पेंदबसे मयाम लैबदगी लेजिस्लेचर सिंग दा चाइबा क्रिटिसाइज तोबुज मयाम म थोखिबनिना मोइ अदुना मधु कमाइना फेस तौजिगे हाइदुना मोइ तांका कया माइना मोइ सेंट्रल लीडरशिप का उनबा खोटपा मयाम लैरे अदुगी मतुंगदा सुमाइना खोंगतांग पाखलकपसि मसी political maneuvering ne hana zu logdori of course I mean aigoi mamang previous speaker editor nasu thambi ki ba election is coming very near aduga masigi phibam je sum thamba target anti incumbency factors the nobody can deny it adana anti incumbency factor ruling su sida sulaiba ada sulaiba haibasidi public anti incumbency factors in naturally dum lakani aduna maram orga masigi cover up si taunaba masigi mangkhiba image si sagat kyaragadi BJP has to do something very special for the people of Manipur not only for one side but for all the sides sima aduga akoina khangmina gadaba amalai aina kanna honajaba akoina kanna honajaba sidi aikoigi haureiba akoi classroom dagi hauraga public places akoina honari sidi aikoina kangluk ki oiba wakhal asidagi akoi karam haina section akoi hingadage haibasini karigino haiba matamda haujiksi akoigi cookies o community gi lalhoba lupni hariba kun manga sina suspension operation tawba matamda yaukidana lakpa issue kaya handagi violence ki khuthang dagi puthorokpa sidasu makhoi ya top ulterior motive ama leram gadra haibagi chingnabasi dum phawali haitare
aduga muksu makoina thangalai ba Manipur bu machet tana thugai ba kanglu amagi oi ba homeland pi ba administration pi ba yes ain semdok pi ai constitution semdok pi ai sakhot minabagi wari sabe ai leipa pok sem ba ai to batabu sem godori ba leipa natranga sem godori ba ain tugi magi feasibility hai base ain khuding makidi yam chawba wafam mani hai tare aduna kanglu amagi oi ba separate administration pi ba hai base first of all is it feasible? Is it going to be in sync with the history of Manipur? Is it going to be in sync with the needs of the Manipuri people, not only for one community? Masi mayam se kuki zogi leadership oi biriba singnasu kitang tin yo tharaga khallaga thokibana thokrabasu ai koi se karamaina malem gi mafam ke ada mi million sikhi ai koi da morom da haradi yam banate comparison topda madubo masi hai na koi mirai banate ai koi gi su ai koi gi level yami ai koi displacement yami ai koi China trauma yami adubu malem da thokiba conflict khuding makse mai way out amadum laiki madudi way out to the kari no harakanda negotiation dialogue tonaba wari shaba unaba ado makoi di unaba yaroi tinaba yaroi haibasina politics oina thamak parina masi maknasu makoi gi achoba delegitimize tonaba gi macha amani haise makoi manung da di khangangani adubu akoi gi kanagumba mada aina thal pini hairoga madu piba ngamataba matam da tawbani ngai gi mami suta da banati aduna any political negotiation tawbada fundamentally ready to be open to talk to each other, and secondly the demand should be, the issue should be resolvable and tenable haibadi solve the way of issue gadobni haiba oza hojiki mogi demand separate administration gi demands masi tenable oidea in a center na directly high gre aduga valley area da hojiki maite gi MLA sing na smaina peace ki appeal tauba nakal amarom dana separate administration ji masi pidaba yade na dum firm ona laibani na sigi peace ki message like khoi valley area da khadang themjalaga dum masi na dum Manipur pumba gi shanti purakpada di I think aikoina hujiki MLA sing sina thangai ba po sing se icham cham na face value da oina loader su chumgari na khali okay manung da makhoi shoi da unari bani ada phaminari bani adidi beyond the table lot of under the table lot of talks are happening civil society marakta su unaba hujik lairi ngasi newspaper da yauri duni doctor community ani gi doctor thapuk suminari yes online da offline da maya unari school khara da Jingmi Tami, Hariba, Furupanisi, Yauba School, Huzik, Lady, Laminari, Oza Lady, Mairoi Lady. Adugumba, Yamna, exemplary Oiba, peace building, Asha, Hope Piba. Adugum Manglan, do we took any Hibagi Mami Piba, Adugum institutions and initiatives, Miam Lady Haitare. Adubu, Laloba Kulai Paiba Karana, Gun Pointa, Nakoi Tinaba Yaroi Hibase, it doesn't work ultimately. It cannot work by any logic. Other violence, of course, violence say Malam ki akoi puari da loi thingna ki bangaktani. Adubu I couldn't violence to bada violence adunasu taliba demand dugi justification duga mateng pang violence o to bana. Kudamoina buffer zone haidana nam dana create taunaba adugi discourse ma create tor paize matam khari chalam be adu in the long term it doesn't work because the constitution doesn't have any provision for that. Because the state doesn't have any provision for that, because the same people in the same state, in the same family cannot be divided on something called buffer zone. Siki sing city political rhetorics ngatane how si kampo pi lambi da lambi chat pa yaba akoi cyclist amasu lai sini atopa mi sing chat pa wari shudum tari sini ado jiri bam lambi chat pa yare sini. So many things are happening. Ado tawbadabu the risk factor, the insecurity, the trauma ado akiba sing da Madudi government P the bagi what hope never lies. Ozari Kudamulak, Oza security P bangam the Basilangna, Masi Langata sing the security P bangam the Bazala, Natraga or public Nadum safety feel how the Bagidum Satabo together. Security P by Aquina Su among the Agi paper of Funkivani. BSF ta Uziki Aquina secure way day, Aqui Masfaida, any kind of incident Tokya and Chinava. Adu mafam duda BSF ki mogi troopers singna loina mak leina na ba na order to give ama leire na koi phongje ki bane madu gi potum ma soidana dum lokhalang gado male adu oraba su phane amna security measures lokhalaga su government de apprehension ama leiri she kamai to ge matam da central government na
opposition singi wangda Manipur santi porte Manipur no mai kam dai Manipur Iran thui haiba pot sida charge to kanda BJP sida madugi khoi political gi khoi advantage la longna na ba yam kana opposition honore iba honore iba pot sing sida madu thon na bagi damakta kamai tawge ha matam da makoina khoi si secure oide na moina thingjen bagi mong sam justify tawgi haidi justify si kamai tawge matam na masi potse akhoina khoi gi matam ma da gwalta bigi incident thoki budu da adagi area du da khoi gi officially oina nataba unofficially oina nainaba matam da harisi khoi gi leiriba maitei sing na chatpa matam da angang amana khoi gi ngoksna bagi khangde natagana intentionally or unintentionally some nauriguma ma kape na khalo maduna spark to godulba hana chaga lerimna aduna spark to kadul pot adagi hana lerimba te khoi gi violence ama adu escalate to kadra na apprehension ama lei na moy admana justify ti taweba adu moy gi report ki matung ina admaina hairapa admaina moina hairapa gi wafam khoi dum khanari du ne basita dum khoi adum nongala matam du sum hairi du ne ba adu mayam du hoi phare adwai area du escalate tawdana ba lokhat pani phanam haraga su maduna adum thamaga leraga peace effort lokhat chabasidi yam la le haitare hoji habi do akoina ki baira natraga security na thambi da baira haido it's up to the government gi hujik chi sida peace ki khoi kano sida leiriba leaders sing local leaders sing MLA sing animated suspension da leiriba sing china magi vocal hujik kharga tholak pa hore na are masi afabani su dum akoi mayam na hainari ko sigi tholai ngai marak sida leiriba government sina peace initiative sikari lokal lagi sini hujik pa magi road map ama lokhan abagi damakta adagi committee peace committee kaina khoi ahambada crisis ama thok tardi madugi peace committee ama sema kanda ada area da punna work to minaba yana ba government na initiative lowgi wafum ya ama leidana khoi peace committee bok semgrine yes mamangi governor gi matam da adubu tension duna wangman gi badagi madugi poto khoi fail oi he na su lowbi ya adu hujik anauba any hujik ki 2.5 year hujik governor president rule matam sida su kano tawdribra ba khoi peace building ki kano se mechanism se masigi oiba kari initiative lokot pa horage se hujibok ta khoi udri lokotri ba audagi security thammi si su public safety gira natragana khoi si insecure oina na ba kihanna na ba ko khoi da yam hena kihanna na ba gi mawong ma khakta leibra haibisi jo khoi khana ba kari gi no ba moina buffer zone ne claim toriba changba yade haiba mafam sida chatpada maru oina salandri sidi security force na neba moina adugi hutta moida nga kanda chatpa yayeba ko adubu permission ga loro kanda akhoi gi government gi kano akhoi khara hekta loina mak moina thingbagi pot amasu utte ba mayam da thingye ba pot si uttana bu so neba adubu salu mi khara di madugi do thingak pa security na uiba adugi mahutta hujiki lambi matek sida khoi leiriba security mayam sina kanna khoi gi magi hona dana tohonna bagi mami ama chatpa yanna bagi mami ama so khoi adum hujiba udri aduga haibasi yanna bagi awareness campaign na chingba district administration da governor na kayam khoi gi direction kayam pi khre instruction kayam togre natragana khoi gi peace building si gi damakta leiriba community ani si gi marakta akhoi masen unabadi hawrabani thadau community gi mi singdu Imphal da la akanda oga wari sanaraga akhoi gi wari sanaraga peace building si kamai sangmina si ge se hawgrabane akhoi gi di hawrabane ba bai peoples ki level lagi di huji akhoi khana wase pamdaba mi na machine yami moi gi su yami ki badagi tholaktri ne se masi gi example am da pijage balte na honorable balte hai tare mana khoi gi halakum matamda delhi de gi halakum matamda mana hamba ki piba interview amada apunba manipur ama haibado adu manglan di kai roidabani maduda khoi punna santi oina hal laiminagadabani haibase mage hamba interview neba adu yi matung da numit tare ni nipani le rakanda kari karamba intimidation lak padagi no khangde akhoi separate ministration pa me ba mage kholau gi tholke ba adu dai da akhoi ne yengbi aradi akhoi manung da akhoi adu madu kamai tholoi no kari tholoi no du yengbe ani thongna yengbe ai amana hujiki separatist pa me ba kangu masida khudong chaba longna ba honna ba kan honari ba kangu sina mongonda intimidate tawba ama natragana amana moigi khundu da tasengna hekta kano separate administration natragana separate state sigi mangla nam khakta khundu da vote phangaroi kaina mana khangak pagi ama ani sineba logic che ani siden leite ba adubu magi hujiki kano sidadi election gi pot sidadi adai gi hujiki separate administration gi pot si election gi pot si de yam kana agenda oi de la lawgi pot to oina nomoi pai ba
keno paiba singsi agenda oina oiraga leibani na ada people singsi da kamai torongani do moi adai da nei deba aduga amana amaga hayoge IDP singse sidagi chatkiba natraga anywhere chatpa khoi cookie zo singi harasi community budi tongan bani ko adugi IDP singsi condition sigi maramda cookie civil society singna kari wafam thamage makhoi awagi mayokta aduna takpadi moi miam dugi khande adugi mahutta moi oiba moina tawriba demand sida changaga moi kanaba adum lobani haibagi potchida adum chatlaga lei haibasimadi akoina adaida uba phangi hai tai oza de khangjaning baje oza na panbi bida hoje thadaugi mogi representative laga peace building and maina imphal da honaki moi lakpu matamda security na di adum kaimta athing mapi de bida or moi da extra security piraga lakhan khibra adagi akoina segi maitei amana churachandpur rom de chatke ha matamda buffer zone ni haidana changhande haribase adu security na changhande haribase security na kihanba phawhanba mali or kano civilian dugi mai safety gi damakda changhandribra moina security escort piraga di changba yagadoribra dugi changba gi attempt gi report kumba laikhrabra Uzikse Churchampur gi maikai tege Kagokpi gi maikai sida nomai paiba khoi masigi irang sida khudong chaba lawraga hingba mi mya male se khoina dum khangeba ana makhoi gi intention amada khoi gi karigumba balance macha ma tholok matamda hariba khoi gi Manipur santi leire na claim bok tawrim parliament da santi pure nomai kapna drena nomai kapna da du khaktana di santi purokpadi ngamde aduda haibadi yada poram kangne moina hari du yada poram kangne do hari ne adai da akoida moina adugi nomai kapakpa natraga mayam horokpa adagi akoi somda keno oiba ba akoi provoke toraga mayam se amuk thomjel lakpa adagi khanna chaina base tholpa yabagi pochi thingnabagi damakta moina adai area du da natraga na atop atai top moigi internal oiba kari policy leibano in the government of India gi haibudu maso koi yengbe kari gnabda even a judge of the Supreme Court koi Manipur gi irang si yengchinna lakpa Manipur maitei oirubagi damakta judge of the Supreme Court tu bakta keno da Susampur changan gi deba adu changan boycott moigi mina boycott tawba tawdaba duna amo oiraga security na changan da security gi mafam nate security provide phajana tawraga changi ba yaw gi deba ma for reason based known to the government and to the judge himself. Changi de dana ko. Aduna intention amadi yauraga leibra koi irang sum khara leitaraga di sum sawla leibasina chummi kaina khalakanda leirambra central government gi intention da kai da Biksit Bharat ki magi speech ayamba matamda home minister na hari she by 2026 all akoigi underground rebel group mayam se loin India dagi lotion ni haibagi mai bab amos leba adugi manung dagi changaga sigi irang sigi kaino sida khudong chaba loroga ma akoigi akoigi ihou tawriba kaino mayam si lotion na bona bagi pandam ma leibra haiba kai dusu mayam yamna speculate tawnai ko dai oza tendak na mamu hangjauge Churchampur site gi thadaugi mi group la delegation la for peace building initiative loroga sumaina valley area dagi su admaina chatpa Churchampur da with security ama chalaga peace building effort initiative lobody timing se chai khan bi bra cha de khan bi bra tangai fa de khan bi bra hojik makki oina di magi khoigi nongmai paiba singsigi pangal si amna kalli valley area da pairamba nongmai sing loina lokhat khrasu moi da paiba nongmai sing di lokhatte amarom da ona taina da moi paiba nongmai sing do license ki mong da suspension of operation gi nama da mayam ma pitharaga lei bisule moi nongmai afaba loin pairaga leiriba nongmai sing si sinaraga miyam sing si kihan banina se suppose Churchampur dagi peace pamjaba mioi kharana khoi peace pami peace ki wari sanasi hena tholapagi khon mi amani hek tholapa matamda moi gi mathakta hairiba nongmai paiba sing duna tawgadaba thabuk sing do akhoi mi kayam siramani so khoi khangdi kayam torture tarungani su khangde madugi potuma soidana tholakani se adum ta kano sing sida civilian sing sida adu akiba do loi leba yes aduga handaki malem thongam gi ma kapupi phauge haibadu bhawa kotuna athing matham manina moi mass protest ka su tawdana mai athing matham gi manina so maybe the time is not feasible no adu tawe haidana su akhoi gi se akoina direct akoina smaina changi hairi
kenoda paper da kari da yorok pa yaba natragana white publicity or pa yaba maitei gi kangku na Chuchampur da change tatragana Chuchampur gi kangku maitei ga wari sanare ka haibasi moi gi da magi nga sa intent ama yauna toriba su gi group ni khangde nan su gi group ni khangde adigi sidagi vested interested oriba masidagi khudung chaba lawraga hingi ba kangku kotu gi leader gumba ITLF gi leader gumba KZC gi leader gumba mayam sigi sidagi moi di khudung chaba lawraga yam hingi bani akoina tabada mapan lam Delhi gumba flat folk yam later later tai adu main taw dara makhoi singdo adu na ne ba smaina akhoi gi keno sing si akhoi gi sigi akhoi metei changak pa ga noi ga wari sana ba se sugum gi pot se phong na yaroi na hai se adu ne ba adu bu in fact akhoi gi in reality da di kamai taw ga hama tam da Chuchampur gi anaba sing gi diagnose tong na moi gi anaba sing gi diagnose tong na ba gi test ki akhoi e gum lo ba khot ma mayam se karai diagnose taw gi ba Kanai de pura ke tawi aduga kanana pui masi so khoina dum khangba pot neba Imphal dagi khoi madugi paw phawna raga ngasai Ozanoni na haibi ki bada Doctor thabak tawina ba lei hai do ai samanga thengnarak pada irang manung si chenmin na ki ba aduma kuki amadi maitai ani thangnana dukan phamaga Delhi de leho yabse ai imit na ura bane Okay, thank you, Oza. First round solution ringai da Oza Noni da question mamung lak chage. Oza hozik akoi popular government laite. Ngasi mag MLA Khumukcham Joy Kishna hai base January phawa da popular government ama lak bagi asha lei hai bagi wafum ju thamli. Aduna Oza da khangjaning baje popular government laita baje. Masi je is it weakening akoi gi situation zida peace pork na ba hona ba da masi na kano Aswan ba ori bra natraga masis ne hena administrative se yamna neutral oina thambada mateng pangaga masis ne hena phagagi miyeng do ina hoji ki stage masi ki paukhum ji pi yam lui kari gino haida double edged sword aina koi gi maike ani mamai pan ba thang amagum bani khudamoina ai koi gi elected popular government si matam sangna lai gi matam de conflict se resolve to gi ti hai lo batai adugi mathak ta su amuk su Manipur state government adugi laigadoba autonomy adusu central government na undeclared emergency amagi situation thamaga adugi power da curve things in bagi wafam sima yam sena uki adugi thingaiba matik sing adugi mayokta aikoi gi political leadership asina angakpo phangom mongda mukna ki bai wafam su uhoti haitare aduna madugi matamdu da narratives kayam yamna communalize tawge haiba matamda aikoi gi valley da leiriba lenga Manipur gi lenga ase akoi gi capital da leiriba lenga asi particular community amagi lenga ni hena allegation tawi yes aduna maram oiraga makoi communities mobilize torga violence hengala li haitare okay aduna aina sa haijai aduna ni asai gi sigi pakum the state PBR right the only unfortunate thing is that aikoi matamda lerma popular government duna central government na makoi powers is string dono honar poda makoi na pigi the resistance ke level to the pigi di haina ai gi reading the use kari gi no haiba mata state amagi mai gi lefam topa law and order da lawga ba mai gi constitutional power du di aikoi lawja do bani weina mi aikoi na mi na pirak pa ngai ra lawga do sunati haiba gi political integrity and acumen adu aikoi established to the tanaga di ain to in haijaba small states ki freedom and autonomy di yam tin satina compromise tawi haiba sima first side of the edge ani shubadana hojik se central government na president's rule thame central government ki lenga oire hojik the particular community mai lenga ni haiba gi narrative du tholaktre yes natraga di aikoi na hoji resettlement toriba ama toriba kholiba CSO me ani ho tori me am se Maitai government to bani hairak pagi narrative pusal at least adu di hydre was adu haibam leitaba gi phiom di leiba aduna maike ani maksi ki debate se karam mana chumino lalino haibaduri changjan gumsi but there are limitations there are different other interpretation as well aduna howik si aina kan first spinning is di aikoi Manipur da Manipur gi integrity da thajaba thamiba aikoi na kari gi thamiba no hairagadi Manipur kai be yaro haiba khakta nati Manipur gi multi ethnic oiba tranquility masigi balance kahan biar hai bane sima number 2 da ikune Indian state ki complicity ama kune chingnari si kari gi no hairagadi law and order si restore to pada yamna fast track ki method ama approach ama chahi ahum surakada bawda laiti haibagi aikodi yam chawba evidential oiba understanding of how lab free movement lehendaba adedi highway mem access to handaba Madadi resettlement gamandaba, despite the fact that you have such a robust number of
security forces deployed in the state of Manipur. Adana Torbung da huzi pampi ka pere. Aduki video to me am the review to security expert, analyst, arms, firearms, piper, war expert me am the nainahan zeb. Adu to ibam makon to pampi makon lava. Adu chauroba, satigraba, sophisticated over weapon gi makon sing do pipe to the tholakatraba. Villages na habadi sophisticated weapons miam sinara kathar e yes. mogi. The point I'm saying is villages that adubu phaba matam dadi nualaga pipe khara puthore. Hariba pipe tuna aduk chauba crater ama earth create tobu ngamura. Pipe to ko hydrogen. What kind of pipe is that? What is the scientific evidence? Advance over pipe ama there should be an assessment. Yes. I go mi cham apang ba CBR weba. Yes. Maramdi hadugi pipe to the aduk chauba crater thokpa yaba weaponry season of yarwe. Masigi wafam sing say I go the thing as I see I go gi spectacle the hariba pipe to the aduk chauba bomb the thole habi wakalam khalale. Adan mapan gi mi the mislead matam the masi thok. Adi today military experts in deploy to butam ni fact finding team tha batabani. Right. Karigino haiba matam da mapan gi mioi sing the moi si localize over khanaba mani uhale. The local made weapons karna to balani si the community na tum to sabazani na look yam unfortunate na policing mo gi report ha the investigation launched out re investigation launched away report it is pang phang de adane this is about accountability democratic state amada koi lei haina proof tausi hairagadi accountability every institution comes with accountability adana masigi accountability sum yahonda ba aduga peace meal toba aduga akoi MLA man hybrid yam phain akoi lawrasu masina karamaina structural change am product no habadi MLA sin no khoi hang batai okay aina statement non people in santi purakane na khan bataragadi I think we are completely misled. Of course that can be a beginning but that cannot be the end. Okay ozanani adu the structure dam lak take I listen jarage aduna aina finally hining do say I khoi gi Manipur se kansi haragadi frozen conflict amagi situation the land gum se akoi Manipur se kansi haragadi divisive forces the akoi kansi akoi naha sing kansi akoi tungi mirol sing kansi akoi economic kansi iram dam se kansi haragadi akoi da frozen conflict tegi nathon no honaga do bani negative peace ki model lagi akoi nathon no honaga do bani haibe sira thamsi